Acha na, aro moi ekta kotha kobole mon ase ki, juntu manu lobole ase, tai hi contact kuri dibi. Nohoise koile tu dalal khan tu morom para contact kuri kena line na kuri dibi koi kena etu bi request kuri ase. Direct owner to owner hi bikabo. Nohoise koile dalal khan logote na bikabo na. To morom para etu buji dibi. Thank you. Hi, sati khan, sob bhal ase na? Acha. Aji to ekdom special. Ekdom moi laga hoi jabo le mon hoi jaise moi. Etu ghor apun khan dikhise thumbnail pra. Etu for sale te ase. To first etu eku kotha nokoi age tena location apun khan ke di dibo. To Thilekhu Bosti, Block 4. Tate apun khan Teen Mile side phane aha time te na, sida hoi kena Block 4 right side te gate pabo. Tate pra olop gusile left side te Thilekhu Baptist Church pabo. To etu Baptist Church pra etu location te punchibole ni 2 minutes, one and half, two, eni dhori bi 2 minute to lagi jabo na. Enika to bishi distance bi nohoi, osor te ase, church la osor te ase. Aro mati laga area tu 120 by 120, 1 bigha na. Aro ghor tu etu ase. Etia tu tai khan niche wala tu almost complete hobole ase. Hoile bi choto moto khan baki ase etia. Aro opor te tu etu slab hali kena ase. Hoile bi tai khan main tu foundation tu hoise koile tu nine storied banabole laga foundation banai kena ase koise. Nota tala na. Nota tala banabole laga foundation hali kena ase. To tai khan bishi invest kuri kena ase. To etu kun kun para loile bi etu tu loss nohobo. Kile apuni etu para aro kiman uthabole ase parbo. Foundation ekdam takra di kena ase. To ahibi piche piche ahibi kotha kuri kuri kena jabo. To sob tu dekhabo naparile bi apuni khan ke dekhai dibo kitchen aro eni main main khan na. To apuni khan enika gate para ahibo aro etu kitchen ase. Kitchen bi ekdam sabi na king size, ekdam royal. Light khan ase hoile bi bulb khan nai na, manu khan boha nai. Te clear ase le. To kitchen tu enika ase. Olop solop yate etu khan glass khan halibole baki ase oi. To apuni khan glass halibi nohoile bi ki ki khan etu door banabole etu baki ase. To etu kitchen bi ready hoi kena ase. Aro plus ephane ahibi. Room khan bi sob thik thak ase. To ase. Aro tu bi ase. Room ki jani pe tie. Niche te pasta room ase. Etu tu tai khan ki ki, choita, choita. Choita room ase koise. Aro ahibi. Etu bi ekta ase. Etu ekta ase. Aro bathroom attach. Ekdam bohi kena na, thing bi enjoy kuri kena, enika kuri kena enjoy kuribi. To bathroom bi attach ase. Aro ephane jaise koile tu eta bahar te ulai jabo, moi khan aha laga rasta te na. Enika ase. To eta bahar te ahi jaise, aro step tu ete uthai ase. Na, terrace te tu nedekhaile bi ki kuribo, khali slab hi lagai kena ase. To enika ase ghor tu ekdam apuni khan ahi kena olop solop apuni khan laga pasan laga hisab te apuni khan modify kuribo paribo. Na nohoi? Etu karne bishi bhal laga jaga te ase, eni bi Thilekhu Block 4, etu Sema Church laga osor te ase. To etia main kotha kuribo moi khan. To etia ghor tu apuni khan dikhai dise. Almost complete hoi kena ase. Etu 90% tu complete hoi kena ase etu niche te tu na. Wiring khan bi sob kuri kena ase. Bulb lagale tu hoise. Plus opor te tu etu tu slab lagai kena ase. Apuni khan kiman uthabole ase uthabo paribo. Aro kanchana main point tu nine storied banabole laga foundation di kena ase. Etu karne chinta nokoribi. Etu tu apuni khan kiman uthabole ase uthabo paribo na. Nota tu uthabole bi nohoi kun bi. Etu karne foundation karne tu chinta nokoribi. Tai khan foundation te bi bishi jai kena ase, apuni khan bi bhabi sabi. Ajikali tu ghor upor te bana laga tu foundation te bishi jai ase tu, na nohoi? Etu karne tai khan etu laga asking price tu hoise koile tu 98 lakhs. Hoile bi negotiable, slightly negotiable. Etu ekdam fix nohoi. Etu karne apuni khan, moi tai khan laga contact number tu description te di kena rakhi dibo, aro screen te bi display kurina rakhi dibo. Apuni khan direct tai khan ke contact kuri lobi, aro jaga sabi, kotha kuribi, milise koile tu, mane apuni khan pasan hoise koile tu, dam tu tai khan milai dibo koi kena ase. Etu tu ekdam fix nohoi na. Etu karne kunba enika apuni khan etia ahi kena judi ghor thaka nai, kinibole plan kuri ase, enika hoise koile tu niche te tu almost 90% tu complete hoi jaise. Apuni khan move in bi kuribo paribo. To niche te bohi bohi kena opor te tu banai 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 kena jabo paribo. Niche te bi charta Choita room ase, bathroom attach pura ase na. Etu karne ready to move in ase. Ene choto moto ki ki etu bulb khan halibo lagibo, glass khan halibo lagibo, etu he ase. Hoise koile tu pura ready hoi kena ase niche te tu. Etu karne apun khan moi contact number tu description te aro screen te di kena ase, apun khan contact kuri lobi. Aro ekdum na morom para kamti kuri dibi, kamti kuri dibi koi kena na kamti para lobi. Na nohoi. To enika ase. To etu laga tu etu hi update ase aji laga tu na. Aro apuni khan kunba tu koi mati kot te pai, lottery laga nohoi kena kot para kinibo, Thilekhe, Thaikhe, 3 Mile, Purana Bazar enika te apuni khan hudi thake. Hoile bi koa nishina enika laga tu moi bi content bi napai na. Etu karne nabanai. To etu hi ase. Aro ekbar compound khan bi enika sai lobi. Ifane tu pura back side aro ifane tu pura tate tak pura boundary mari kena ase. Utu tak koi. Utu tak khali apun khan tate para loi kena enika na. Aro yate gate tu apun khan kot banabole ase, etu apun khan la khushi ase. To khali etu part bon kurile tu hoi jaise. Boundary bi ekdam tai khan ekdam clear para banai kena ase. Eku confuse khabole kam nai yate na. Etu karne apun khan enika kuribi, direct phone kuri lobi tai khan ke. Aro nijor ahi kena visit kuribi, video para aro suku, nijor laga suku para sa aro video para sa tu bishi alag ase na. Bitor te bi ekdam pura tiles khan he hali kena ase. Etu karne ghor tu bishi sundur ase. Apun khan kini kena bi loss nakhabo, mane regret nokuribo. Ghor tu bishi sundur ase, sabo time te bi na. To etu he ase aji la video tu. Morom para like, share aro subscribe kuri dibi. Aro moi laga next video tu log kuribo de. Bye bye.